تعالى وبركاته. وعليكم السلام. Watukufu majournaliste, mwishiya ha uraji ye déclaration ikao ndo yafanyiwa pvanu ha lugha ya Kifarantsa ne secrétaire exécutif wahe Front Commun des Forces Vives contre la Dictature hunu Komori hatru. Ye muhimu ha handza rifupvise mbapvi ye intervention hangu madama waziri Madali ngudjo renga funvu pvanu. Ritsoka utsaha wakati ikao rika uzamba ngasina muda ya ukaya wo mranganyiwa wahe ze institutions zahe daula. Rangu wo mredjei harumwa ezi wa Assoumani Azali en 2016, kaudja bailiya kheri ye ntsi inu. Kaudja bailiya kheri namnadje? Ndo ukaya rikana harumwa entsi yahatru organe nationale yakao parwa Commission Nationale de Lutte contre la Corruption. Ye commission iyo, ngapvo wandru wadjo hamba kaidjafanya hazi, ngwaona haki. Ngapvo wandru wadjo hamba ifanya hazi sha kazidjawaswili, ngwaona haki. Sha mimi ngamwambo uka commission iyo ikaya garde-fou, hauka haina mdru mdzima ndasi, haswatan owandru waheze dhwamana za daula, waka udoyelewa ukaya ngwaona mdru pvoko eka katsu watunda sha ngena haki ya watunde. Yo nde mana pvoko ye commission iyo, ye wadjibu yahayo, ndo utsaha iwane ne magendo. Na uwana ne magendo yaheze mali za daula, yaheze madhwamana wa daula wa ufanya ndrongoo pvoko sharia kazidjaruhusu. Usiku wa leo unu rilio mwezi 11 janvier mwaha 2022, eka rendo redjei dingoni riwaswili mwezi 28 yaho mwezi wa décembre mwaha 2021, usiku ikao ndo shetrendwa shinu sha tsambaliya wandru washidjuwa, yapvo pvapviri muda. Zambishiha pvanu, kaya opposition kwadjarongowa, malgré fait ya uka wa sollicité warongowe, sha waka handza pvao wahundrane na nusu ya ndrongoo za uwaruhusu wadjo warongowe. Riwono déclaration yafanyiwa ne mhuu wahe parquet ya Moroni, yaifanya harumwa la Gazette Al Watwani, yakawonesa ce qu'il a appelé le mode opératoire yahe ye trafic yaheze dhahabu zinu. Iwonesiha harumwa journal iyo ka baina yaho mwezi wa septembre 2021 waswili o mwezi wa décembre 2021, yapvo mi ngamlekezo ka takriban avant le 28, pvafanyishiha 10 opérations, parce que inu yahe le 28 ambe sende yaka 11e. Na mwimagine, septembre karidjanikwe date yandisa sha septembre, octobre, novembre, décembre, en l'espace ya 4 mois zatsu timu, pvafanyishiha opération 11 za mrengo dhahabu Bushini, yipvire Komori, yirohe yapvo, yende Dubai. Halafu, leo pvanu, kabla udja pvanu, maskini ngapvo mwanama yalo Mwali yanipvesha mnakoli. Ye mdru yamruma ne mnakoli uwo, hanamba ka ngodjo nsamihi ba tsidja hahaya, le carton linambulwa, tsamba, ayi, badi wawaho mona mbwa ma carton. Ye watsolala yapvo wandru walona portite, pvoko ye haza hazo ngariwona usontsi piya. Uka hata ceinture, mdru ngutolwe ceinture. Mdru hatolwe makoshi. Eka mdru ngupviro ende Ndzuwani, tsi ndo pvondze rangu, Ndzuwani na Mwali. Mimi ngamdjo djuwa nizambe hauka mziswibise haini wakati. Ambe se ngamina nkado mbili. Ndapvo pvalo wandru wanamba uka utsitowe, hima rihwangaliye, warenga mna shombo wahawo wakaunikaza. Sha eka mdru ngwendo pvala ngutolwa hata ye makoshi, hatolwe ceinture utsikena piya siho poshoni, wo mkoba haho, eka ngawe na ordinateur ngandzo witowe, upvitsiwa harumwa rayon X, Epvala sisi wa Komori ne maraya wandru wadjina ezindru zila, eka zipviri pvala, zidjo handza zitundwa ndro raha na wadjeni wabala dhahabu wakaudja wepvitsa harumwa entsi yahatru, yende mahala hundru wadjina. Yepvane mafonctionnaire walo hahaya, ngwao pvala ha wandru haswa, kwatsi pvala ha wandru wapvirao aéroport hula wontsi pia. Ukaya kweli kweli, madhwamana walio na service de sécurité. Mana pvala ila nde sécurité yahatru sontsi pia. Eba pvanu, idjo dja daraja ukaya, pvake mdru yalipvwa mapesa, yaribuliye koli lo na mzinga ipvitswa pvale tulo harumwa avion nde ya tsambale ho hawani, mana iyo question ya udjuzisa leo. Madama, riwono harumwa ze déclaration zafanyishiha uke directeur yaka aéroport. Haini opération ndzima haka encaissé 20 millions. Riwono procureur hazamba ukaya ngapvo wandru waka uhondrana na 250 euros, na wandru waka uhondrana entre 40 et 80 euros, no wa facilité ze ndrongoo izo. Eba usiku pvadjo hudja le mieux offrant. Le mieux offrant. Eba karina utrinwa mzinga wapvira harumwa e aéroport ila yatrilwa harumwa sutu ya bagage, wa Komori na maraya wahe dunia wenda wangamia. Yapvo pvanu yapvo e harara hatru ngiyo. Iyo nde mana pvoko mwishiya pvanu, yamba ngari lancéo appel aux organisations internationales. Ikao ngwaono ujuzi wa ushinda watsahe ndrongoo hama ndizo. À la communauté internationale de manière générale, warisaidiye. Parce que ka leo Komori rirende hantsi ya trafic za bange, rishiya pvazingarwa héroïne. Hau cocaïne. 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 1 kilo 200. Karitsudjuwa ze kweli, karitsudjuwa ze ndrabo. Ba juzi, rishiya pvanu yamba uka Faridi Abodo hazingarwa na 85 000 euros. Na yende isihi ivumbulwa 15 000 euros. Ze armu zivumbulwa uka hasiwa na armu mbili automatique. Sha e parquet kwadja poursuivre. Amdjuziso. Eba nge mimi Ahmada Mahamudu nesheleyao ukaya le 25 mars 2019, yo nde deuxième jour yaheze élections, ye mdru yaka haswire sécurité yahangu, wakati raka harumwa e campagne, rika harumwa bundjilio ndasi ne Union Africaine, l'hôtel Golden Tulip. Tsidja tsiparwa ntso. Eza djiri ndri, ye mdru wahe sécurité yaho, ye PIGN tsa wala wamroshe yango nduwa harumwa ligari lahaho. Tsitsengeleya pvala. Yeza djiri ndri ni pvanu. Pvanu rika udja rifanye perquisition. Marahaba kwezi. Ye perquisition ifanyiwa ho garini hangu. Ye mdru wola harengwa haroha. Halaziwa ho gendarmerie 15 jours. Pvatsina udéférewa ho parquet, pvala za bari, yamdjuwa za bari ndrini, hatuhumiwa ukaya haka udétenir arme. Kedjaoneha, tsi ndo hahe, tsi ndo garini hangu, tsi ndo hangu, tsi mbapvi hanu, sha parce que haka ndaye nami hatuhumiwa uka haka udétenir arme, hapvitsi 15 jours ho gendarmerie kadja paro déférewa ho parquet. Ngamina mwanama wa roho. Harengwa pvahe ntsihu 15 ho gendarmerie, kadja pvehwa ho parquet, toujours infraction ndiyo ngiyo en catimini, ngamdjo kaudja nzidjuwe après. Et que dire aujourd'hui na Faridi Abodo? Faridi wa Nourdine Abodo leo, on l'appréhende avec deux pistolets automatiques. Halafu ye parquet kwatsu hamba ndrongoo. Est-ce que harumwa entsi yahatru y a une politique de deux poids et deux mesures? Ye hama nde namna zambishiha pvanu. Ye pvanu ze armu zinu rika ulida ridje rirumiliwa zo sisi wandru rilo kinyume na Assoumani Azali haudje. Ye maana ye parquet watsubuwa information contre Nourdine Abodo, bwana hahe, pour détention d'armes à feu, hindri. Ngarishangayao, wakati ikao ngariwona wa Komori wahambwa ngwafanyo manifestation wapvehwa harumwa cour de sûreté. Et là, j'en prends pour exemple Docteur Salami. Raisi ya Mahamudu Salimu hafi yahamba uka hende pvo msiridju wa Djumwa Mtsamdu haka utowa arme. Ye juge d'instruction yalo ne dossier iyo, hau yaka ne dossier iyo, ha conclure hamba ze ndrongoo izo kapvatsi mba ushahidi yahazo. Ye ba leo kartsi wo hamba uka ze armu zasihwa na Faridi wa Nourdine Abodo, zinu mwengoni mwa ze armu zaka Medina ya Mtsamdu, zaka udisiwa iho, wakati ikao le jeshi wandjia, Waroha warambiwa ka kwadjaziona. Donc, ngamfikiriya uka ye sécurité yahatru leo si wa Komori ngiyo en jeu, parce que ngasina harara ya ukaya wandru wahimiliya Assoumani Azali, ngwaona haki wa détenir mizinga, ngaridjo ufumwa hunu ha manyunyi, o wanduzatru wake kwadji qui nous a tiré dessus. Eka leo, mndru hama nduwo ngu parisiwa na mizinga, sha ye wola mndru ya ladhimu yarihifadhwi na ndo iwa bwa procureur wahe jamhuri, yaona ye hadisi yahe mizinga iyo, yahenda yakaubuwa information, ngurontsi chef d'inculpation ndziro hama ndiyo, wakati ridjuwa uka si wandru rakantsi harumwa ila tabu yinu, enge ngapvo mdzima yahondrana. Tsi nde mzinga uwo, enge mndru atsondo ndziani mndru ahundru ye sheyasi. Mndru hondri hane sheyasi. Itsodjuwa amba pvala mndru ngondo yafanye attentat contre la sûreté de l'État. Eba Faridi Nourdine Abodo, ye tsi mndru wodjuwa afanye attentat contre la sûreté de l'État wakati ikao hakana zombo, wakati ikao ile muye harumwa une contrebande ya matraka, wakati ikao hakana vedette rapide ya udjuwa irohe Ndzuwani, idje Ngazidja, en l'espace de quelques heures, sisi ngarono maraiya, eka ngwapashilao harumwa e port ya Moroni, ngwafanyo lera nne. Yapvo riyelewa uke yahahe, idjo djuwa ike ontsini mwapvo. Irohe Ndzuwani, idje Ngazidja. Procureur harambia ukaya ye dhahabu iyo ika hudja heze vedette izo. Eba ye nafasi Faridi Nourdine Abodo yaninkiwa ne sharia, sha udjuwa ya détenir vedette rapide, za humbeha opvahanu yandzawo, namna yandzawo, pvatsina contrôle yahe daula hindri. Nafasi yamnika ze ndrongoo izo. Donc, ngamfikiriya uka leo, ye pouvoir wasihwa harumwa ze ndrabo zahao, parce que ho hudja daraja ya ukaya wandru washangiriyao yezi. Kapvatsi mndru utsudjuwa influence ya Faridi Nourdine Abodo harumwa lesiwa la Ndzuwani, o mwendo wa Azali Assoumani Ndzuwani nezi yahahe, ne namna idjana uwo, ya terrorisé o hau yakau terrorisé wa Ndzuwani, yapvo sisi ngarambao ka haini yafanya, ndazila za Yaseri, waka ufanya izo wamba wafanye, ani, iyo nde continuité yahe discours ya Belu. Belu, heni yafanye, izo ndizo Assoumani Azali yamwamba yafanye, Yaseri, haini yafanye, izo ndizo Assoumani Azali yamwamba yafanye, ndaye na Faridi Nourdine Abodo. Apvo nge, eka izo wafanya, izo ndizo shefu wahao yawamba wafanye, yapvo ye mizinga, yapvo ye corruption neze pots-de-vin, yapvo Assoumani Azali pvahe nge pvohari, kapvatsi shaka yapvo nge pvohari, puisque wo nde shefu wahao, na wo warambia uka heni wafanye, izo ndizo yawambia wafanye. Ngwaona wandru washe na wana, sha ketsu wazia watsifanye hazi. Yo haki yahao, si sontsi pveni mndru adjo handza afanye hazi. O watsohihundra wadjo handza, sha malheureusement kwatsuhundra. Wo wahundre hazi, sha kwadja toshiha ne hazi yahao, hauka mndru ehundra hazi. Mndru ufanye hazi yahe, mndru haenshi honnêtement et dignement. Sha eka leo ngawe ne hazi yahaho, sha ngotsaho uenshi de manière yatsudunga sharia. Ngotsaho he hazi yahaho, uhundre faida pvoko ye hazi tsi nde ihuninkao, sha ngorumio position dominante ulo nayo, uhundre faida pvoko kedja ladhimu uzihundre. Wewe we hantsiwa, uveille oharumwa e sécurité yahatru, dhwamana wa aéroport. Eka leo ngwendo wabuliye aéroport ya Komori, ma contrebandiers wandjiye, watsi contrôlewa, wabaliye isho wadjoka handza warohe nisho, ba ngodjoka uhundra bahshishi. Ala kulli hali, yentsi yahatru nge mériteo ndrongoo muhimu, nge mériteo madhwamana wandru wadjina, raha na wandru hama nda wao, ikao sha trende, nde ze nafsi za mo zahao, ne namna wadjo wenshi ndro. Ngariwombao Mnyezi Mungu ya ukaya enquête inu itsi bâcléwa. Ba ishe ngasina harara ya ukaya ambese idjo kiri, ikeke waswili pvahanu, ritsoishiya maudu kawabuliwa wendzao, yo tsi ndrongoo mustahil, eshelee mtsidjozishiya mshangaya. Sha, ngariwombao Mnyezi Mungu ya ukaya enquête inu iwaswili hata wandru wa démêler le vrai du faux, oharumwa ye mode opératoire yakawonesa ze ndrongoo zinu namna zakaujiri. Ngamdjo timizi hele kalima la ukaya, eka leo vedette hama ndiyo, ikao uroha Ndzuwani yesiha Shindini. Rambilwa uka ze dhahabu izo zika utrilwa harumwa glacière, on les faisait passer pour des glacières de poisson. Kazidjaka ukontrolewa. Mimi amo mnikoni ushahidi pvanu wa ukaya tsika Mwali récemment. Tsika ubaliya mna koli hudja Ngazidja, ndjaruhusiwa nibale koli iyo tsi mpaka tsibuwa usoni mwa wandru wa sécurité waoneshe hindru shilo yapvo. Sa iyo apvaha pvo yalawa iho hudja Ngazidja tsena, ika urudi dje bulwa, idjulwa yengapvo hindrini. Na pvo kedjadjo fungwa Mwali eka kedjabulwa. Ndzuwani de même, kudjadjo pvira, harumwa aéroport ya Ndzuwani ngawe na mna koli utsaho mbaliye, il faut ubuwe. Iwonehe ngapvo ndrini pvanu, na neka ubala nguo zilo harumwa mkoba, il faut zitolwa, uonese ngawe ne ndrini, nge ezindru izo zidje. Sha ngariwonao ukaya pvakaya facilité particulière za henda daraja ukaya, hata ze instruments zaka uladhimu zidétecte ze métaux, zizilwa pour des raisons que nous ignorons, no itsidjulwa. Iwo ndo upande wa handani eka ika upvira harumwa endziya iyo. Eka kedjaka upvira harumwa endziya iyo, yapvo wo muhima uka mwindji tsena, parce que idjo kiri uka edhahabu inu ika upvitsiwa harumwa wo mwango wahusu les hautes personnalités, sawa ne magari yahawo itsibulwa, no yende yatrilwa harumwa avion, yapvo ye BGTA yo aéroport ya Hahaya, no wandru washuhulihao ne sécurité yo aéroport ya Hahaya, yapvo pvao ngwona funvu eka pvanu ze dhahabu zinu kazidjapvira oharumwa détecteur de métaux, sha ika hwende yende yapvire harumwa goba sawa na gari yende yadjusiwa, itrilwa harumwa avion, irohe, yende zayo. En résumé, iyo nde sécurité yahatru si maranya wa Komori, iyo nde iliyo enjeu, riomba Mwenyezi Mungu kaya, iladhimu pvafanyishihe taratibu ya ufikiria ye maranya wa Komori, maudu, ritsidjo ishiya ukaya pvadiha avion yapvo ipasuha, ridjishangaza, hauka ngari amini ukaya, yani kwamba pvintiti leo yarenga, yabuliye dhahabu irohe itso yahahe. Nwe dhahabu iyo, owenyi wadhulumiwa hawo ebaliya ngondo wahundre mapesa mashashi, mapesa mendji. Sha he maesha madziro yalo pvo ntsi dju pvanu, mndru hanikwa 40 euros, mndru hanikwa 80 euros, hau mndru hanikwa 250 euros, mndru abaye matso hamba nampvire ba ndja monani. Maudu ngasina harara hukaya, eka pvabuha mndru hatowa des millions, humkiniha, nguna ripvwene shari, rihondrane na udziro, rishiye bwa, pvala pvendo djuha avion apvo ipasuha za barindrini ile itrilwa mzinga. Apvo nge ngariparao wandru walo ne ntsi inu. Warenge ze hadhari zahawo, wahufiye wa Komori, wafanye haina zofanya, eka iladhimu wandru wahe sécurité wadublewe mishahara, au ikadriplewa ntsudjuwa. No wandru wao wahozwa nisi ritsende rulwa rifu, ngamfikiria uka wakati udja, sha karitsi worantsi, wandru wafanyao hazi aéroport ya Hahaya, wakengamane ntsi inu waibuliye irohorwa, iwaswili daraja ukaya, ewe ika utowa mba hindru ngodjo pvira nisho ulo nisho, hauka pvo entsi kaitsi ntsi, na ngaridjo homba Mwenyezi Mungu ye dunia warisaidiye, montsi, rifanye traçabilité ya heze habari zahe avion inu, rishinde ridjuwe ye avion iroha ndahupvi, be she ngaridjuwa uka ye clearance lazima yendike, sha ridjuwe ne ze ndrongoo zadunga yapvo, ye ntsi inu itsidje irendeha hama nde ntsi ya Manuel Noriega, ya ukaya trafic zirenge nvuu, hata usiku ridjuhe ridjihundre uka sontsi piya ngasi ma victimes wahe ye laxisme yahe ma autorités walio harumwa he ntsi. Ngamdjo kaza apvo na mshukuriyani, na uomba Mwenyezi Mungu ike rangu leo pvabuhe namna,